websites out there. So can you tell me more about why we're having this, why we're training on this today? What is the situation that we're trying to uh, get the Facebook Pixel installed for? Tracking. Yeah. So we're talking about solo clients, right? So we're talking about. Not really. Actually, he is the direct marketing, but he interested in social media marketing as well. And the sale offer the website, and he kind of have like the knowledge about the marketing, and he asked to add the Facebook pixel on the website when we build for him. Oh, okay. Yep. No problem. Okay. All right. I get that. Okay. So does everyone know where to get the Facebook Pixel code? I think we've already done training on that. Is that right? Yeah. Is anyone unsure about how to get the actual code? Everyone's okay. And plus, I think we have training on Trainual. If you're unsure, you can go to Trainual, because you basically go into the ad account, and I'll just show you very quickly. I saw it on Trainual, but never done it before. Okay. So you can all see my screen here, the Facebook Business Manager. Yes. Yeah. So basically, I'll go to a random one here. Actually, maybe one that I've already have access to, maybe. Or maybe I've got access to none of these. Oh. All right. There we go. Here's one I've got access to. So, we're now talking about put the pixel on the pro website, the ordering website, as well as the WordPress, right? Both. So we can do both. Okay, yeah, we can talk about both. Yep, Okay. definitely. Thank So, you. Okay. So under where are we here? Yeah, maybe under all tools here. All tools, and where is it again? I think it might be Events Manager. I don't remember where we find the pixel. I think my internet's very slow. Sorry. Here we go. So data, let's go to data sources. All right, so here's where we find the pixel, client's pixel, and I think to actually get the code, we go to maybe settings here. Yeah, I don't know why they just made it really difficult to get the code. Where is น้องบีอย่าดึงหูตัวเองค่ะ data source? Yeah, it's
Trying to remember where we get the code. Sorry. Yeah, like I said, I'm pretty sure we have a video. I'll go to this. No. Okay. John, I think we need to create a pixel first and then it will show up the code. Yeah, well, we have the pixel's already been created. It's Oh, already been this one, right? created, but yeah, Um, but sorry, I just can't remember how to find the actual code. All right. Okay, here we go. We do it this way. All right, so just manage integrations, new metapixel. All right, we'll click on setup. So we're going to manually add the code to our website. And here we go. There we go. Finally, we found the code. All right, so we can copy that, and I'll just open up a notepad here so we can see. So that's what your code will look like. And if you want to make sure that you've got the right code for your client, if you go back to every pixel has a unique ID number. So this one here is 929. If I can make this a bit bigger. All right, so this one is 929765180506139. And if you want to make sure you have the right pixel code, just check this number is the same, which it is. Right. Okay, so it's there and it's actually there again. All right, so we have the code. So if they're on the local for you online ordering system, what we do if we want to get the code, like let's say we set up a conversion tracking campaign, we put this code into the tag manager. So we create we go to Google Tag Manager, we create a new container specific for this client, and we put the code, the Facebook pixel code in there, and then we put the Google Tag Manager code into their online ordering system. Okay, so I know there's definitely training on that. But what about this situation where we've got a client that says, okay, we're building a website for the client, and they're saying, hey, can we please get the pixel code, the Facebook pixel code on our website? No problem. So let's log into a client's WordPress site. So which client do we want to do this for? I can set one up right now for a client, or we can actually, does this client here? yeah, this one, I think he's my customer. I think it's Yama Ramen. 1 second. This is Yama Ramen, is that right? I think I don't remember his. It looks like it up here, Yama Ramen. Yama Ramen, do they have a WordPress site that we have access to? Yes, we do the WordPress website. But I need to check his first name. ชุดชัดพลใช่พี่บีมปะวะ okay, give me 1 second. พี่บีม Yeah, this แต่ is ว่าอันเนี้ยเป็นแอคเคาท์เก่าเขาไม่ใช่หรอ this is Yama Ramen, but this is his previous account, not the. Oh, okay. Oh, that's all right. That's all right. Is there any clients that we can set this up for right now that's got a WordPress site that we can put the pixel on their site? We can do your Yama Ramen account as well, John. The name of the ad account is Yama Ramen for local for you. Okay.
All right, I'm gonna open up because this spreadsheet I can access all of these sites. Mhm. Okay, so let's choose a site. Which one of these here do we want to install the pixel on today? Yama Ramen. It's here on this list. Yama Ramen? Yes. Great. He actually changed to yeah, from Yama Ramen to Yuma Ramen actually. I think ใช่ไหมเขาเปลี่ยนจากยูมาเป็นยามาหรือยามาเป็นยูมาวะ So it's Yama Yama Ramen. Yuma. is this the right pixel to use, or should I make a different one? No, this is his old account. We need to go to the Yama Ramen account to get the pixel code first. Okay, Both all right. holding. Let me find it here. I'm gonna look for it here. Right. Is it this? Yes, this one. that This one. one here. YamaramenParkCity.com. Yes. Okay, lovely. And as far as okay, so where is their ad account? Yeah, it's Yuma Ramen. เขาเปลี่ยนเป็น Yuma. YUMA. Yeah, This one this here? one. Yeah, this is his. All right, great. Yep. ไม่ดีเลยอ่ะนางกำลังอยากให้ทำอยู่พอดีเลย All right, so we'll go. So now that we're used to getting the pixel, we'll just quickly find. I should be able to quickly find it this time. Just still loading. Oh, it's a bit slow. Come on. Go to that. Oh my goodness. Sorry, so slow. And we're gonna need to log into here. Yuma Ramen Park. All right. So this one here, okay, there's no pixel yet. Looks like. Mhm. Let me actually, I'll go to data sources. Maybe there is. Let me go to data sources. No, nothing yet. All right, so we're going to create a pixel for the web, Okay. and we'll call it Yuma Ramen. Yeah. Ramen. Oh yeah, pixel. Okay. Yeah, we'll put the website. Into let you know if you can connect. Look, yeah, actually, I'm just gonna we don't need to go through this process, so I'm just gonna put it down on a website. Yeah, continue. Over here. So we're going to do it ourselves. Okay. So I'm going to do the metapixel. All right. Install code manually. All right, we're going to copy that code. All right. So yep, that's the new one. All right. Great. So take that. So we've got our code.
And just to finish this process here, I'll click on continue and continue. And yeah, I think that's all right. So that pixel's been set up. Now we need to log into their WordPress site. All right, so here we are. I'm just going to check if there's a specific plugin, because this code that we've got here, it needs to go on every page of the website, but it like in the header section, not fit like showing on the page. I mean that people can read it, but in the meta section or the header section of the website. So the way we do that with WordPress, we can actually install, we can check to see if there's a plugin for header and footer scripts, like a header and footer plugin where you can insert code. So I don't see one here. Yeah. So we're going to go to plugins and we're going to install a plugin. Yeah, so we're going to go here, add new plugin. And we're going to do a search for one called header and footer scripts. So the one you'll want to use, there's lots of different options here. This is the one I typically use myself. It's had 2 million installs and it's got 5-star rating. So we're going to go ahead and install this one here, WP Code. Is it free plugin? Yeah. Okay. This is totally free. Good question. Failed. Okay. All right, that's very strange. Installation failed. Wow. Okay. Yeah, I don't know why that failed. Okay. That's a bit weird. SSL connection timeout. All right, let me just refresh this page. All right, let me try that again. Okay, we're installed. Beautiful. Let's activate it. Okay, and then all right, so once it's installed, it'll be where is it? Tools, settings. I think maybe it's, oh, here it is, code snippets. Okay, so it's got its own section here, code snippets. So what we do, I think we'll go here into header and footer. And so we want to add this to the header section. So we just paste our code here, that Facebook pixel code, and we click on Save Changes. All right, so great. So now, oh, actually another thing, because this has a caching plugin, WP Rocket, it's good to do clear and preload cache. So what that means is it's just going to make sure that this script is, people can see it on the website, and so it's active on the website. All right, so that's how you do it. So you install, so the first process, install the plugin to insert the code into the header, and then if it has this WP Rocket, just clear the cache.
But now what it means now is if we now go to the website, anyone that visits the website now is going to fire that code. Right. So you still though, if let's say if they're not using the local fee online ordering system, is that right? No, they're using okay. the Square. Using Square, yeah. Okay. So if you were to do that for on a client site, but they're using the local for you online ordering system, you'd still need to do what we talked about before, putting it in Google Tag Manager and then putting it into the back end, so that you can track the orders. But that code now, what we've just done now is it's on any page of this website that someone goes to, Facebook can track them now. And we can see that this is working. Like if I write on this website, if I right click and go to view page source, it'll show me all the HTML code. And if I scroll down, I will see our Facebook code right there. Okay. So that's what we inserted. Yeah. Okay, any questions about that? John, I have one question. Can we go over about these benefits, about these pixel benefits, so we can on the same page? Yeah, The sure, benefit of sure. install. Yeah. Yeah, yeah. So what happens is so when you're running ads on Facebook, what Facebook does is if you've got a pixel, it's registering, the pixel's registering who's visiting the website. So is it, what's the age of the people, which area are they in, what's their interests? And the more traffic, the more intelligence the pixel gets, the more it learns about the business and who their ideal client is. So when you're serving ads, for example, Facebook will better know who to serve the ads to. John, I have a question. My client previously, they don't have the pixel on their website and they want to install it because they want to track who is their customer. He said if we install the pixel on their website, after that, if he want to make the advertisement as the re-engagement one, they can pull the data from the website. Yeah, I want to know if we install the pixel, like maybe this week, can we use the data on the website in the past to do the advertisement like that? No, only from when it's installed. Okay. Yeah. Okay, and if they install the pixel but they don't do the advertisement, it's the data still show up later too, right? Yep. Okay, thank you. So when we install the pixel on the website on the WordPress, which means we can do the advertise like the conversion campaign, right? Or no? The ordering system. Right. So the conversion campaign, the way that let me share my screen again. Conversion campaigns, they work based on what you are telling Facebook the conversion is. So can someone give me a client that we're running a conversion campaign right now for? Who's a client that we're running a conversion campaign? Another year. Does it need to be like their own account, or it can be no. So it is in Australia account
the name of the restaurant is the Saute Thai. It has been running conversion. Okay. Okay, saute. Or you can choose any any conversion campaign. Yeah, I'll find one here. Well, here we go. So Siri Thai conversion, there we go. Let's go into that one. So what happened? Yes. What happens is when you create a conversion campaign, you select what's the conversion you're trying to optimize it for. So it's taking a good time to come up. So the one that we have is order accepted. So does anyone know where that comes from? Where does that conversion action come from? I think it's the one when we choose to create a campaign, right? Yep. Conversion action. Yeah. So we've already created it like previously. So you select it, right? You select the one called, and yeah, sorry, it's taking so long. I don't know. What is that? Maybe I'm looking at it. Sorry. Yeah, it's just very slow today. Yeah, I think sorry guys, taking forever. Yeah, where are we? Maybe it's in so conversion. Here we go. So there it is, order accepted. So the conversion event is order accepted. So this we actually created this conversion event. So in here in our Facebook Business Manager, we have
custom conversions. And we have this order accepted here. So what you can do now for clients running under our ad accounts, like this example that we're looking at here, we've already created what is called a custom conversion. And this particular custom conversion is why is it not letting me? It's not letting me edit this. Anyway, sorry, it's not letting me edit. I'll just start a new one. Okay. So if I'm creating a new custom conversion, test. Okay, must be my permissions here. So sorry. So your question, the question you're asking about the conversions is, so you have to create a custom conversion, and so what you tell Facebook here is when such a thing happens, then that is what I want you to optimize it for. So what we did was, I'll just go, sorry, I'm just kind of see, I don't know why it's not letting me here. Yeah. Okay. All right. Sorry, guys. Something's changed here. But yeah, I'm not sure what's changed here since we set this up. But there is instructions. I'll show you.
ขออภัยนะ บีมฝากใครโทรหาลูกค้าป่ะ ตอน8 โมงหรือตอนกี่โมง ฝากให้เลื่อนนะแล้วแม่เลื่อนเรียบร้อยละ โอเค Yeah, sorry. Look, I don't want to keep you guys here bored and watching me trying to figure this out. So what I might do is for our next meeting, just figure out where the settings are so we can just go straight there. But yeah, so sorry. Short answer to your question is you have to set it up in custom conversions for Facebook. You tell it exactly what you're looking for that makes an order. So for Square, for example, for Square, you can most probably maybe set up a conversion that will trigger in Square when an order is made, and you'll be able to track it in Facebook as well, like we do for the local for you ordering system. Sorry about that, guys. Sorry for It's okay. dragging you through all of that. We learned a lot of new things today, John. No, Yep. that's good. มีใครมีคำถามไหมนายมีคำถามเพิ่มไหมเดี๋ยวต้องไปตอบหนุ่มแดเนียล Me. John, can you show the pixel setup on Facebook again? The screen. Yep. Yeah, because when you create the pixel, right? I think they have an option to choose like do you want to integrate the API or not? And after that, it will still have like 3 up to 4 options before you completely create it. Yeah. So what I just shared with you is typically the way they do it. I don't use Facebook's integrations with other platforms because but if you want to play around with that, you're very welcome to. But typically I just do it manually. Yeah. So even if we use the manual code, it's still working fine, right? Yep. So it means that definitely. okay, after we create the pixel and I install the pixel on the Gloria Food or his building WordPress website, like after this for 3 months, if he create the Facebook campaign himself and he use the pixel, Yep. as he mentioned that he will do the re-engagement. So the Facebook ad that will show to the only people who has ever entered to the website only, right? Yeah. And yes. So for example, Facebook, when you're setting up the pixel, they have a WordPress, they most probably have a WordPress integration, but I prefer to do it manually the way we did it. It's just a lot cleaner that way. But I like I said, I'm happy if you guys want to play around with Facebook's options for integrating. That's fine too. Maybe it's changed and it's a lot better now. But yeah, as long as you get the pixel, like in the example that I just showed, where we put the pixel in that plugin in the header section, yes, that's active. It's gathering all the data from the website, and then the owner can use it later. Now, just so you all know too, if clients ever ask you to do extra stuff, like, hey, can you do this kind of campaign and that kind of campaign, whether it's a different type of Google campaign or a different type of Facebook campaign that we normally do, that involves extra things that we normally wouldn't offer, we will be very soon releasing our premium package. Another example is if a client wants you to send them a report every day,
or call you and speak to you every day, you can tell them, yep, no problem, we'll put you on the premium package. Okay, thank you. And that'll be about $9.99 a month. Oh, okay. Re- report ต้อง it. กินชาร์จค่าโทร อะไรนะ So which is great, right? Because sometimes we get those clients that are really demanding and say, yeah, no problem, I can do that for you, put you on the premium package. Mm. And then you tell them what they get and what it costs, and they can say yes, or if they say no, I want to stay on the standard, say okay, but you only get one consultation a month, not every day. เหงาแล้ว I have a question, John. If the customer using the online ordering system and also have a website, should we set up Pixel in both places or just in the online ordering system is fine? Online order system is fine. If they're on the basic, we just leave it as that. If they're on a standard package, I mean, yeah. John, may I ask you, it's not about the Facebook Pixel, but I just have a question about the WordPress. As we create the Duda website, we can track like the overview that how many people visit our website, and how about WordPress? Do we have that dashboard as well? It's not you WordPress. You can add the like Google Analytics. You can create it, or the owner can that would be part of the premium package. Mm. Creating Google Analytics account and putting Google Analytics code on their website, that would track it. Yep. อะไรลูก B you have question We just if we have like the number of the visit the number of the website, it's just on our part to analyze, to thinking about our marketing plan, something like that. It's not for the customer part, it's just for just us. to see the result Yeah. Yeah. The thing is though, okay, knowing how much traffic a website has got doesn't necessarily tell you how good the marketing is, because a lot of that could be organic traffic, not traffic that you're sending from Facebook ads or Google ads. The way you'll know how well your campaigns are doing, and you can see anyway in Google and Facebook, you can see how much traffic you're sending, and most probably Yelp as well. You can see how much traffic you're sending, and you can see how well it's converting too. Like in Google, you can see the conversion metrics. So knowing how much overall traffic they're getting to the website's not really going to be an indicator how well your marketing is going. And plus it'll involve extra work. It'll involve you setting up a Google Analytics account and putting the Google Analytics tracking code on the website. But I think as part of the premium package, I think we can definitely do that. Okay. Actually, I'm going to add that. I think we I'm gonna have add that to question. my notes. Yep. B John, I actually agree with you, but there is some part that I don't agree, because I think that this information about the traffic, about the engagement on the website is very beneficial for us. Like, let's say I have one client that got a lot of clicks on our Facebook ads and Google ads, but turns out the orders just come like 3 orders, 4 orders per month, something like that. So it's kind of beneficial for me. Like, I know that there's a lot of traffic coming in to the website, but why the order just come up 4 orders per month, something like that. And I think Yes. it's kind of beneficial for us. If it Well, like, okay, you're right. Like, if something like that's happening, you'll want to find I'd want to be checking out the flow. I'd want to be looking at, okay, when I click on the ad, what happens? Where do I go? What's my experience? But knowing how many people have visited, but you already know those statistics anyway, and you're already concerned. What we're talking about with the overall traffic is not going to help you anymore. You know what I mean? Knowing the overall traffic. But yeah, you're right. I mean,
if I'm sending so much traffic and I'm not getting many orders, I definitely want to be. But I would be looking at the flow itself and the website itself. Like I'd be looking at, okay, yeah, what happens when I click on the ad? Where do I go to? What's my experience like? Yeah. Any So question? if you be in the part of just the premium package, right? It will not be like for our bundle Yeah. for the Yeah. statistic. Okay, thank you. It's all right.มีใครไม่เอาถามอีกไหมคะ เออเดี๋ยวเออแต่มันดูไม่ได้ใช่ปะสรุป sorry John มันน่าจะต้อง install code เพิ่ม อือหือ อืม โอเค ปันยังอยู่กับเราไหมคะ you งงไหม any questions about ฉันเป็น MC about Facebook Pixel and WordPress and everything today anyone มาควิสค่ะ ข้อละ5 คะแนน ไม่ใช่ บางทีแจ้งข่าวอะไรไปบางทีก็อยากจะมีควิสท้ายงานท้ายประชุมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบกูไม่ใช่นักเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพนักงานด่ากูเนาะ ขอแบบใครเข้าใจอีกรอบอธิบายให้ฟังอีกรอบได้ไหมอ่ะ เรื่อง benefit ตรงเนี้ยแบบว่า ไอเรื่อง Pixel ใช่ปะไอ Facebook Pixel ใช่ไหมขอแบ มัน บ เป็นฟิ ข ล อ เห แบ มื บ อนคล้าย overview ๆ เรา อีก ไป รอบ เทรนตัว AI ของFacebook Ad อะให้มันฉลาดขึ้นอะเหมือนกับป้อนข้อมูลให้มันมากขึ้นไหมทีนี้เวลามันจับหาแบบลูกค้าหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะฟิลเหมือนชีเก่งขึ้นน่ะเธอมันก็ effective มากขึ้นน่ะกับการที่เรายิงแอดออกไปแล้วมันก็จะไปจับทาร์เก็ตนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ไปด้วยไง เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าใครคลิกเว็บไซต์อย่างนี้ใช่ปะมันก็จะเป็นเหมือนส่งผลดีอะเธอเว็บเราฉลาดขึ้น AI เก่งขึ้น นั่นแหละ แค่นั้นนะ ฉันว่า มันเหมือนเอาข้อมูลบนเว็บไซต์ไป อืม ทำแอดได้ด้วย มัน ว่า ทำให้เหรอหรือมันทำเราก็ต้ มี อง คน ทำ เข้ามา ใช่ไหม ก็ วาไหน คือว่าอย่างเช่น ใช่ เรา ใช่มันเห ป มือ ระ น มาณว่ามันจะเช็คข้อมูลได้ว่าคนที่เข้า อืม มาแบบเป็นอารมณ์ประ นิ มาณไหน สัยยังไง เป็น เป็น อืม คาแรคเตอร์เขาเคยสั่ง เอ อะไร อ บ้าง คือเป็นข้อมูลแบบวิสิเตอร์อะเธอ น่าจะประมาณนั้นไหม ใช่ AI ก็จะ ใช่ ชี้ก็ฉลาดขึ้นอะไรอ แต่ ย่าง เหมื เงี้ อน ย ลูกค้าพูดประมาณว่ามันจะจับได้เลยว่าคนเนี้ยเหมือนว่าคนเนี้ยที่เข้ามากับเหมือน Facebook ที่เห็นแอดมันเป็นคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิด แต่ว่าเราก็ แต่ ไม่ได้ เขา อยาก ต้อง ได้ แอ คน ดวา เดิ น ม ซ์เวอร์ไหนวะ แต่มันก็ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการคนเดิมๆไหมล่ะเราอยากแบบส่วนฉันนะฉันคิดว่ามันเป็นฟิลเหมือนจับแบบพฤติกรรมของคนเนี้ยเราอาจจะไปหาคนที่มีพฤติกรรมการคลิกอะไรเงี้ยใกล้เคียงกันนะเธอแล้วก็ไปโยงถึงแบบแอคเคาท์ใน Facebook อะเธอที่เขาอาจจะไปเข้าคลิกแอดแบบนี้แบบอย่างแนนเนี่ยคงไปอยู่ในทุกคงเป็นแบบอยู่ในทุกที่อะเพราะชีชอบดูแอดใน Facebook อย่างนี้ใช่ปะทีเนี้ยไอตัว AI เนี่ยมันก็จะจับให้แนนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแอดในทุกที่อะเก็ตปะมันก็จะแบบหาคนพฤติกรรมชอบสั่งอะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่ามันน่าจะเหมือนคล้ายๆหาคนที่จะสั่งน่ะจริงๆอะได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มยอดเซลล์คิด แต่ ว่า ของไหนอ่ะ พี่เขาบอกว่ามันจะเห็นเลยใช่ไหมว่าเข้ามาจากแอดไหน อย่างเก่งน่ะแม่จาวิทมากเลยอะ ก็คือลูกค้าเขาบอกมาอย่างนั้นเพราะว่าหลักๆ คือเขาอยากดึงลูกค้าเก่า เพราะว่าลูกค้าเก่า อ๋อ เขาเยอะอยู่แล้วคือเขาอยากทำ re-engagement เขาก็เลยค่อนข้างแบบซีเรียสเรื่องพิกเซลเพราะว่ามันจะได้ดึงข้อมูลจากเว็บได้เนี่ย แต่มันจะ อื ได้ ม คนนั้นเลยเหรอไม่รู้ น่าสนใจนะ มันเหมือนมันมี ตัวนี้ไม่รู้ possibility ไงก็เลยคิดว่ามันอาจจะเก็บตามคุกกี้ในเครื่องหรืออะไรหรือเปล่าว่าแบบเคยเข้าเว็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ น่ากลัว การบ้าน น่ากลัว วันนี้ นะ การบ้าน เห วั มื น อ นี้ กั ไปดู Google มาค่ะ เรื่องนี้แล้วมา แล้วมาแชร์กัน แต่ นี้ ฉันน่ะเพิ่งดู จ มาฉันรู้สึกว่า ำได้ว่า มันเป็น พิกเซลมันจะไปจับตามคนที่คล้ายๆกันไม่ได้จำเป็นจะต้องจับ ใช่ คน ฉัน เก่า พฤติกรรม อืม อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ แต่ว่า
ไม่ได้เป็นแบบว่าจับว่าแบบอุ๊ยแนนเธออ เอยู่ อ ดี ไม่ใช่แบบว่าแนนแล้ว ใน แนนต้อง Facebook เห็น ชม ละ พูนุชอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เก็ต ใช่แนน ปะ ให้เราโปรยูเคยเอาล็อกอินนี้เข้ามาแล้วก็ต้อง ใช่ เออ IG ชมพูนุชอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเป็นไปได้ว่าเป็นส่งให้แนนคนเดิมมาแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรู้ไหมว่าเป็นแนนอะเธอ แต่ คือ ว่า ว่า มัน แบบ สามารถทำ re-engagement กับตัวเพจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่าเหมือน อื กั ม น อื นะ ม อื อื ม ม อืม มันก็คงส่งผลดีเยอะขึ้นนะ ฉัน อื ว่า อ ฉันคิดว่าฉันจะทำให้นะ แบบไล่ๆทำอะ อืม มันน่าจะดีกว่ากับตัวแอดมากๆอะ เพราะ เนาะ remarketing ของเพจเฟซบุ๊กคือมันขึ้นแบบหลอกหลอนจนจะอ้วกแตกอะ สิ่ง เอ ที่อยาก อ ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ พูดไว้ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ทำ อันนี้คือทำได้เลยใช่ไหมแม่แบบว่าเขา เอ ไม่ อ ได้ นั่นสิ พรี อัน เมี นี้ ยม ไม่ ค่ะ พรีเมียมเข้าใจ อ้าว ไหม เหรอ อ้าวเหรอ อันนี้ ไม่ แอ ถ้า ด รี Pixel เพจอันนี้เราไม่ได้ทำให้ลูกค้านะ ลูกค้าไม่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียนะอันนี้ลูกค้าอยู่ direct เขาจะไปทำเอง เรา เขา แค่ แค่บอกให้ install เรา เป็น ติด ให้ Pixel เฉย บอก เอาไอ้ เขาว่าอย่า Pixel ถาม Pixel เยอะ ถามคนซื้อผัดไทยมึงบอกสูตรเขาไหม ถามแค่นี้ เอ อ้า อ ว สรุปไม่ทำให้ใช่ บอก ไหม ว่า อันเนี้ยไม่ทำเนาะ ถ้า พรีเมียม เกิดไม่ใช่ objective ที่มันอยู่หน้าแรกอะ ขึ้นพรีเมียมหมด โอเค look อย่า alike มา remarketing เมื่อกี้ทำไปให้เราก็ไม่ต้องไปลบหรอกเนาะ ไม่ อันนั้นไม่เป็นไร แค่ install ให้ แต่เราไม่ได้ทำแคมเพนทำแอดตัวแคมเพน โอเค ให้ ไม่แต่ถ้าทำแค่แบบเหมือนของยายม้าราเมงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครับ เราท ทำ ำให้ ได้ แม้ ทำไปเถ แม้ อะ จะไม่ใช่พรี อื เมีย ม มเนาะ โอเค เนี่ย บา แต่ งคนก็ มันควรจะเป็นส่วนของไอที เก่งนะ ทำให้เราไหม จริง จริง ๆ อะ ทีมก็งานแน่นอยู่นะ แต่ก็ชอบหาเรื่องใส่หัว อุ๊ย หาของใส่หัวสุดฤทธิ์ ด่าใครอะ เพราะ นน เราแคร์ อันนี้เจาะ อ้าว จงเปล่า ไม่ต้องร้อน พูดลอย ๆ งานเก่ายังไม่เสร็จเลยอะ ฉันคิดว่า ไม่แน่ใจไอทีจะรู้ไหม ถ้าเกิดเราส่งโคดแล้วให้เขาทำให้อะ เพราะว่าเรา ทำ ว่า ได้แหละ ฉันว่า เนาะ ถ้า ถา ส่ ม ง สิ โคด แต่เรา ถาม ต้อง เล ไป ย generate โคดอีกอะ เออ ฉันว่าไอ้ที่ยากอะคือเข้าไปทำแต่ละอัน แล้วก็เอาโคดมานะ เพราะว่าแค่ทากไปให้เคน ฉันว่ามันง่ายอะ ไม่ได้อะไรเปล่า แล้วเราก็โชว์งานได้ด้วยว่า ใส่จริงนะจ๊ะ ไม่ คลิกขวา view page source อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จบ เออ อืม ใช่ ลืมอีกคำถาม ถ้าเราจะสร้าง Pixel ใหม่ อันเนี้ยคือเราต้องสร้างให้ลูกค้าหรือให้เขาก๊อปมาเลย เรา ให้เขา สร้างแล้วกัน เราสร้างให้เขา อืม แล้วคือเราเป็นไอเนี่ย หมายถึงว่า access เราที่เป็นพาร์ทเนอร์มันเข้าไปจนถึงกดสร้างตรงนั้นได้เลยเหรอ? ได้ ใช่ ร้านยูมะเมื่อกี้ไง อ๋อ เมื่อกี้มาเป็นพาร์ตเนอร์ ถ้าเขามีอ เป็ ยู่ น แล้ว partner ต้องให้เขาแชร์ access มา ไม่งั้นเราเข้าไม่ได้ อันเนี้ยคือสร้างใหม่ลูกเดียว อ๋อ เดี๋ยวนะ ขออีกรอบสิ ตอนนี้ งง คือเราจะทำให้หรือไม่ทำให้ ถ้า นะ? อันเนี้ย ไม่ สมมุติว่าลูกค้าสารแหน่มีเองอยู่แล้ว อ๋อ เพราะว่าจำได้ว่าเวลาเข้าไปขอ access แบบขอ add account ขอเพจนู่นนี่นั่นน่ะ มันจะมีให้ติ๊ก Pixel อยู่ ใช่ แต่ถ้าเขาไม่มี ใช่ ส่วนใหญ่ไม่มีหรอก สร้างไปเลย หรือไม่ก็บอกลูกค้าว่า "ไม่เป็นไรค่ะ หนูสร้างให้เลย จบ" ตัด ถ้าจะ มี ทำนะ ถ้าจะเป็นคนดี ที่เราไม่สร้างคือแคมเพน เราจะไม่สร้างแคมเพนพวกนี้ให้เขา ที่ทำเป็น look alike remarketing อันเนี้ยเราไม่ทำจนกว่าเขาจะขึ้นไปเป็นพรีเมียม อืม แต่ถ้าแบบไปติดตั้งอันทำแบบเมื่อกี้ ได้ ที่แบบว่า ดีกว่า track แอด ว่า เล แบ ย บ ใส่แล้วนะ ใส่ให้แล้วนะ เตรียม คะ ตัว แต่ว่า นะ ทำ ปันต้องทำ Pixel ให้ร้านที่เป็น Mega We Care Mega บางนา ปันหน้าหงิกแล้วอะ ปัน เดี๋ บ ย อ ว กไป ช่วย ๆ กัน เรียบ ท ร้อย ำ เพิ่ง ง พู ด ด รับ ไป ข้อ เลย มู ก่อ ล นป วัน ระชุ นี้ ม มีแบบว่า we have very first our very first ถามหน่อย กะกลางคืน Mega ยังแบบวันศุกร์เลิกเร็ว 1 ชั่วโมงอยู่เปล่า? เพราะว่าเนี่ยใช้เว ฉั ลาน ไม่เคย ฉัน นอ ไม่ ก เค เวย ลา เลิกเลย ทำ บาง ซะ ที นะ ก็ บางทีก็ไม่ทัน มันแล้วแต่ คือถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าวันนั้นมีพี่ซาร่า พี่ไก่ พี่เพชร โทรมาก็คือฉันนั่นน่ะ 9 ชั่วโมง ทำงานไปเลย ยิงยาวไม่ต้องพัก แต่ว่าก็มีแบบว่า 6 โมง อะไรอย่างเงี้ย เธอ อืม ยังมีอยู่ หัก ๆ อยู่ค่ะแม่ เพราะว่านานเกิน ใช้เวลานอกเวลางานในการคุยนานเกิน ไปดีกว่า บ๊ายบาย ทำงานเนาะ เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เรื่อง อยาก แพ็ คุ ก ย เก เรื่องนั้ จ นน่ะ เรื่องอะไรอีก? เรื่องราคาใหม่อะ โอ๊ย ยาวไปเหรอ? ค่อนข้าง ยาว ค่อนข้าง งั้นเอาไงดีอะ แยกย้ายไหม? ก็จานก็รอบเช้า แนนก็กลางคืน ได้ เงี้ย เอาไหม? ได้ ได้ แต่ฉันอาจจะเป็นพรุ่งนี้ เพราะทีมไม่อยู่ โอ เลย เค เดต ฉันมองหน้าบางคนยังแบบ เป็น Pixel ยังวนเวียนอยู่เลยอะ ยายบี เห็นนะ ยังแบบ ยังทำดีไหม?
สรุปว่าทำแบบที่จอห์นสอนทำวันเนี้ยทำได้ ถ้า อื มี ม ใจจะท อืม ำถ้าเป็นพี่ทำนะ ถ้าเกิดมีเวลาอืม สิ่งที่ผมคิด แต่ว่าถ้าลูกค้าถามฟิลแบบว่าเหมือนกับทำพิกเซลแบบเวอร์วังเอามาใช้ทำนู่นนั่นนี่ไม่ทำทำค่ะพี่แต่ว่า ทำเอ มัน ง จะเป็นอีกในแพ็กเกจหนึ่ง999 บาทนะคะ จบ เอ้ย เอ้ย เหรียญ เหรียญ อุ้ยบาทเหงาเล ถูกไป ย บาทนี้ก็ถูกไปนะ มีไม่ได้ นั่นแหละจบ ล่าสุดยายตานั่นอะตาคองเกอร์อะมันให้สอนทำอะไรฉันเห็นแวบๆมันของคองเกอร์หรือของไลพอด อุ้ย ของ ฉันชอบ Conquer เว็บร้าน พี่ นั้นมากเลยอะ ส แม่ อนให้ทำออโต้รีพาย Google ไหมล่ะ เว็บ เรียน นั้น ได้ สวยมากเลย เย นะ อะ บี เนาะ อืม เขาขอเหมือนเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาเลย เว็บ อ่ะ เว็บฮองเกอร์อะสวย มัน มาก แต่ว่าฉันไปดูประวัติในการแบบที่บีแบบเหมือนอัปเดตเว็บนั้นน่ากลัวมากเลยอะแบบปรับปรุงแบบพาร์ทต่างๆอะ เขาไปก๊อปมาทั้งหมดเลยนะเจ้คือน้องไปดูเว็บที่เขาก๊อปมา อิน คื ส อแบบ ปายบาย เอ เนี่ย อ อยากได้เว็บ น่ากลัวมาก ที่เขาไปก๊อปมาส่งให้ดูหน่อยอยากเปรียบเทียบเพราะว่าฉันเนี่ยเอามาเมาส์กันแบบเอาอยากตัวอย่างให้ลูกค้าดูอุ้ยเว็บนี้ทำไมสวยเยนแนนบอกว่าอะไรรู้ป่ะฉันไม่ส่งร้านนี้นะน่ากลัว เป็นแบบว่าฟิลแบบเราทำได้ไหมอะทำไมมันดูแบบดูสวยงามเกินคนอื่นอะ อันนั้นเขาลอกมาจากเว็บอื่นอะเนาะมัน no template เลยอะแบบ น้องจำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ ทำไม ใช่เขาก๊อป 100% มาคนอื่น แต่ถ้าเกิดเขาซื้ออันที่เป็น995ก็ yes ทำได้ ใช่ yes โอเค เพราะว่าตอนที่ฉันส่งลูกค้าอยากดูฉันส่ง อืม ราคา995แต่เอาเว็บเนี้ยให้เขาดูด้วยเพราะว่ามันจะได้ดูแบบว่าแตกต่างจากอีเทมเพลต1 2 3 4 5เราเธอหน้าดังสวยจริงนะ แต่พอไปดูแล้วขนลุกเลยแก้เยอะมากบี เจ๊ไหนป่ะเจ๊ไหนดู ใช่ เว็บ ใช่อืม ใช่ ประวั คื ติ อจ ศา ริ สต ง ร์ ๆอ่ะ พวกเธอ ไม่ ท คิดว่าเค จุด ส แตก จะ หัก ทำ จุดแตกหัก สวยอะไรนะ ำน่า เว็บ กลั ไซ ว ต์ก็ มา จุดแต ก กหัก อ้าวคืออะไร กับยายไนท์ทำไม เอา ไม่ เหรอเอ้า ครับ เขาเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนอะไรเนี่ย เขาเรื่องเยอะเกินไป แก้แล้วแก้อีก นี่คือฉันก็สกัดดาวรุ่งไปหลายรอบจนฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะสกัดยังไงคุณไอเขาเป็นเหมือนบูมเมอแรงเว้ยเหมือนเบี่ยงออกไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนยอมแพ้ละ อีกวันก็กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยปวดหัวมาก กลับไปคิดก่อน กลับไปคิดก่อนจะตอบอีนี่ยังไง แล้วก็กลับมาใหม่แล้วฉันก็ต้อง เมีย มา ด่า นั่ง เมียด่า ก่อน โอ้ แล้วฉั ย น ส ก็ ง ไม่อ สา อก รประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยขนลุก จริง อืม แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนายด้วยนะน้องมายด้วยเนาะมีลูกค้าแสนรักมา1 ปีถ้วน ตลอดชีวิต น่า ตล กลัว อดไป เราได้คอนแทรคมาแล้วเหรอหนึ่งท่าน จาก ถ้ว อาน เหรอ ภาจ้า ว้าว congratulations เอ้าเขายังไม่จากเราไปเหรอฉันเห็นมันไปอยู่ในกอง เขา ใน จากไปแล้ว แล้วเขา cancel กลับมาอีก แล้วเมื่อ หมาย วาน ถึง มา ว่ารอบ ถาม ที่ แม่ กลับมาแล้วก็ตีกัน แล้วก็มาแบบ ใช่ recently ใช่ ใช่ เขาว่า ใช่ กลับรีเซนลี่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเสาร์เสาร์เช้า แล้วมาถามแม่ว่า เอ๊ะ ปีนี้ปีชงมาหรือเปล่าวะ ชงเต็มหรือเปล่า โอ้ย 100% เขาเป็น อั อะ น ไร เนี้ยไม่ใช่ อ่ะ ช คุณ ง อา แล้วลูก ภา อันเนี้ยชน เธอ เลย เขาเหมือน ชน เขา เละ แบบ เลย เกลียดเรานักหนาน่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ คือ แต่ เป็น ว่า ลูกค้าคนแรกของฉันเลยมั้งที่ฉันรับสายตอนอยู่ซัพพอ เอ ร์ อ ต ประวัติศาสตร์อันยาวนาน ไอ้บีมบิ้วไอ้บีมก็โดนเหมือนกัน บีมเป็นคนบิ้วแล้วบีมมีช่วงที่บีมลางาน แล้วก็ซูม ให้ มาบ พี่ อก เป๊ก ฉัน แก้เมนูใช่ไหม ฝากด้วยนะ แบบให้ฉันโทรหาด้วย แล้วฉันก็เพิ่งทำงานแบบ3 วันแรก สวัสดีค่ะคุณอาภา โอเคค่ะ โดนเลย แต่ฉันไม่โดนอะไรเลยว่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนดูแลโดยตรงก็เลยแบบโอเคค่ะจะรับเรื่องให้เลยไม่มีปัญหาเลยค่ะพี่ ตอนนั้น แล้ว มี มี เรื่อง ลูก เดียว เขาที่เป็นฝรั่งด้วยแบบพูดภาษา SEO อังกฤษด้วยเคยเจอกันไหมไม่รู้แต่แบบมีโมเมนต์ให้คุยกับยายแหม่มลูกสาวเขาด้วยวิวไม่ ดีใจ โอ้ ด้วย ย ก็เดี๋ยว แต่ พ บา บจิตแพทย์ไปด้วยเลยใน 1 เขา ปี มีแต่บาลูกเขาเป็นอะไรอ่ะ แล้ว โอ้ คุ ย ย น่า ล่า สง สุด สา ดีไหม ร เจ๊ อะ คุยล่าสุดเป็นไงอ่ะ เป็นนางฟ้า อ้าว คุยล่าสุดเป็นนางฟ้า ใช่ที่บอกว่าจะมาเขาเรียกว่า1 ปีแต่ที่บอกว่าพี่จะต่อนะพี่ตกลงต่อ1 ปีแล้วก็คือมาในโหมดนางฟ้า แล้วก็บอก อุ๊ย ว่า แต่ เดี๋ยวให้เมย์เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรประสานงานให้ เหมือนเขาจะยุ่งมากกว่าเดิมมาก็อุ๊ยดีใจจังเลยพี่เมย์คือแม่พระอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต่อไปก็คือติดต่อพี่เมย์แต่ก็มีอะไรก็ พี่เม คือ ย์ เห คื มื อ อน แม่ จะ พ ต้ ระ อง ผู้ใส่ เม อา เจอ ภา ร์ ด้ เห ว ร ย อเขาเป็นเมเนเจอร์เหรอเมย์เนี่ย ไม่
เขาเหมือนเป็นพนักงานใหม่มา แต่ว่าเขาจะมาคอย อืม มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับกราฟิกแล้วเขาจะจุกจิกเรื่องรูปภาพรูปอะไรพวกนี้กราฟิกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็มันก็โอเคอย่างน้อยก็ดีอยู่ที่ไม่ได้คุยกับพี่ต ถู ร ก งๆแล้ว ค่ะ มันก็คือมัน พี่ ก็ เป็นไร คือ คะทำไมชอบวาง เยียวยา หูนิสัยชอบวางหูอะค่ะ เมื่อไหรจะ จริ เลิ ง ก จริง โทรกลับไปขออภัยด้วยนะครับ คุณอาภาเมื่อสักครู่สายหลุดไปจีตอบมาค่ะ เราเขาชอบเหมือน เป็น แบ ไร บ เขาชอบวางอ่ะ เหมือนตัดทุกโปรเซสในการทำงานของเราแล้วเหมือนแบบว่า เรามาสมัครกับเราทำไมอะไรเงี้ยเนื้ออกไหม พี่ ก็คือแบบว่า มาสมัครกับเราทำไม ทำไม อืม พี่ไม่ทำเองเลยอะไรเงี้ย ถ้าพี่จะแบบประมาณเนี้ยเขาจะเป็นประ เขา มาณ รัง นี้ เกียจอันนั้นเรามากเลยนะ ที่มันเป็นไอ QR code นั่นอะมันชีพไม่เหมาะกับร้านของพี่ฉันยังจำได้อยู่เลย แกคิดดูเป็นคนที่ฉันฝังใจมากเลยนะคนเนี้ยจำได้ทุกดีเทลเลย ทำจากทองหรือไม่ แบบไอแผ่นทองตี QR มัน code ดู ขึ้นมา ชีพเขาบอกอย่างเงี้ยเธอแบบไม่เข้า ด่า ไม่ หมด เข้า ไม่สนลูกใครด่าทุกอย่างด่าทุกเรื่อง เมล็ดกาแฟที่รัก โอ้ย ด่าวิ ปี ดีโอ หนึ่ง ผิดนะดูยังในเว็บไซต์มึงน่ะ วิดีโอขาไก่ ใช่ ฮะ มันเป็นบรรจุขนมอ่ะ มันไม่ใช่ทำผลเมล็ดกาแฟอ่ะ ใช่ใช่ใช่ โอ้โนอุ้ยแต่ก็อุ้ยขนลุกอะตอนได้ยินว่าเป็นแบบเป็นคอนแทรคอะอยู่กันยาวๆนะคะน้องบายแต่ว่าก็ดีที่มีคนชื่อเมย์อะไรเนี่ยพี่เมย์คนเนี้ยโอเคก็น่าจะโอเคนะ ไหนก็มี2 ล้านเนาะคอนแทค3 เดือน แซมกลับบ้านเชียง ใช่ส่งละ อืม อืม สุดมีแท็กบนเทโลด้วยนะ3 กับ 12อย่าลืมไปแท็กไว้ อ่าโอเคได้จ้ะ แล้วก็ใน CIM ที่มันจะไปคอนแทคกี่เดือนแล้วก็เริ่มเมื่อไหร่ อย่าลืมไป เออ ตรงนั้นด้วยเนาะ พูดถึง CRM ย้ำเรื่องนี้อีกทีนะครับ เอ้ย กรุณา โซ ฟิ เชียลเหรอ แมนทางโซ กำ เชี ลั ยล ง ทาง ใจ มาร์เก็ตติ้งแล้วก็ของรอบดึกมี Joint Venture ด้วยเดอะซู จริง สมาย วัน เหร นี้ อ ที่31นะคะ ทุกคน น้อยไปไหม การ อ่ะ บ้าน เอา การ วัน บ้าน นี้นี่ ไม่ทันอ่ะ ทันไหมอ่ะ ต้องเร่งนำเหรอ แท็กนี่ไม่มีใครทำนะคะใน เขาให้ เลฟโอมี เขา ยายบี ให้ ม เว ทำอ ลา ยู่คน ถึง เดียว สิ้นเดือน เขาให้ สิ้น เวลา เดื ถึ อง น สิ้นเดือน เอาก็วันนี้ไม่ใช่เหร อ๋อ อ เออ พูดใช่ ใช่ถูกต้อง มีคำถามหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับแท็กซาน คือมันจะมี Response.io อยู่1 ท่าน ก็คือพี่เพชรที่มีทั้งร้านนวดร้านอาหาร และ อืม เป็นทั้งโปรทั้งมาร์เก็ตติ้งทั้งทุกอย่าง ใส่เข้าไปหมดเลย หิ ไหม นรวมกัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องใส่ทุกอันขนาดนั้นไหมอ่ะ ใส่แม่งให้หมดเลย หมดเลย ใส่แม่งหม จริ ด ง เลย ปะ เอ๊ะใส่ไปเลย เอาอีกเยอะแยะอ่ะ กินซะเยอะใช่ไหม แล้วไม่เป็นไร ก็ลูกค้า ฉันดี สาร นะ แห เนี่ย น่ใช้เอง อ่ะ ก็พี่แพทเธอไง ก็พอกันอ่ะ พอ หุน กัน เห แต่มันยังเป็นมาร์เก็ตติ้งอันเดียวไง มันไม่มีโปร อ๋อ ของฉันมันมาทั้งโปรทั้งโปรทั้ง2 อันด้วย แล้วก็มาร์เก็ตติ้งทั้ง2 อันด้วย อืม ไอ้สงงไปหมดแล้วเนี่ย พี่สงงพอแล้วเหนื่อยไปแล้วบายอย่าคุยกับไมค์ตอน9 โมงครึ่งแต่ตอนนี้ขอคุยกับพี่แนนกับคุณจรต่อ เออ ไป ขอบคุณ ขอบ ทุก คุ ค ณ น ค่ะ สำหรับชั่วโมงเวลาที่เกินมา ก็มีความรู้ มีรู้สึกฉลาดขึ้น388%เต็ม โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณ ขอบ ค่ะ คุณ Thank you. Bye. Thank you so much, John. John Thank you thank John Thank you. Thank you, see you everyone. next Thank you week John John See you can next can week. can you stay Yep, sure. thank you